Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад спырх кодта Цхинвал-Дзауы фӕндаджы бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн тӕссагдзинад хӕссӕг къӕдзӕх. Ӕххуысы хуызы хӕлцадон продукттӕ парти Иугонд Ирыстон-ы минӕвӕрттӕ баххуыс кодтой Карзманы хъӕуы цӕрджытӕн. Пресс-туры фӕстиуджытӕ журналисттӕ федтой Ленингоры донсыгъдӕггӕнӕн станцӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрады минӕвӕрттимӕ сӕ азылды рӕстӕджы бабӕрӕг кодтой гуырӕн хӕдзары ног бӕстыхайы арӕзтад. Арӕзтадон фирмӕ СТМ Юг-ы минӕвар Хатӕгты Тимур уыдонӕн лӕмбынӕг радзырдта, куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уыдон тыххӕй. Проектмӕ гӕсгӕ, бӕстыхай эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа азы кӕронмӕ, фӕлӕ йӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц сӕрды ӕмбисмӕ фӕуын. Ног бӕстыхай дзуапп дӕтты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕн. Йӕ арӕзтадыл кусы 70 адӕймаджы ӕмӕ сӕ фылдӕр хай сты бынӕттон цӕрджытӕ. Бӕлццӕтты ӕдасдзинады тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ спырх кодтой Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндаджы фарӕстӕм километры цы къӕдзӕх ис, уымӕн йӕ иу хай. Уымӕн тӕссаг уыд ракӕлынӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды ирвӕзынгӕнджытӕ радон хатт спырх кодтой къӕдзӕх Цхинвалӕй Дзаумӕ фӕндагыл фарӕстӕм километры. Ӕстӕсӕм январы ацы бынаты къӕдзӕх куы ралӕбырд, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ ирвӕзынгӕнджытӕ спырх кодтой ныр ӕртыккаг хатт. Уый размӕ та министрады кусджытӕ радон хатт басгӕрстой къӕдзӕх ӕмӕ рабӕрӕг кодтой тӕссаг бынӕттӕ. Был произведен подрыв скальных пород, которые имели очень нестабильное положение и представляли угрозу дорожному движению для людей. Сегодня был произведен подрыв, мы их скинули. Сейчас дорожные службы занимаются расчисткой дороги. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндагыл ацы бынаты нырма ис тӕссаг бынӕттӕ, кӕцытӕ ӕдас не сты фӕндаджы змӕлды хайадисджытӕн. Уӕлвӕткон уавӕрты министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон рекомендацион фыстӕг арвыстой автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитетмӕ. Нашими специалистами было произведено обследование данного участка дороги, и соответствующее письмо, рекомендация была направлена в соответствующие дорожные службы, чтобы они привлекли более специалистов, более подготовленных, чтобы они дали свою оценку этой ситуации. Я считаю, что здесь должны привлечь геологов, которые должны дать свою оценку более экспертную, более соответствующую. По нашим предположениям, тут еще есть опасные места. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор бафидар кодта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады специалистты хъуыды. Фӕндаджы ацы ран нырма кӕй ис тӕссаг бынӕттӕ, фӕлӕ Лалыты Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ комитетмӕ нӕй уыцы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй ацы проблемӕ аиуварс кӕной бындуронӕй. Ноджы ахӕм опасный дуртӕ, кӕцытӕ махмӕ гӕсгӕ, дорожный службӕмӕ гӕсгӕ хъӕуынц, уыдон дӕр фехсынмӕ сӕ кӕны ныппарын хъӕуы. Кӕннод нӕ зонӕм дарддӕр, областной маршруттӕ дӕр хъавджысты мӕ застраховали то ничего, искал на символисты. Even шамаштеристта сороза мите хаем хав фарастама. Уже фараста то нахишоде скотчогмӕ гӕсгӕ нӕй ороза. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитет рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕ хъус дардзӕн фӕндаджы уавӕрмӕ ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрадимӕ иумӕ бахъуыды рӕстӕджы сыххӕст кӕндзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстытӕ, цӕмӕй фӕндагыл уа ӕдасӕй цӕуӕн. Тедеты Роза, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕввахс рӕстӕджы аивадуарзджытӕн нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйы ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы фыст уацмысмӕ гӕсгӕ спектакль «Фатимӕ-йы премьерӕ». Ацы хъуыддагыл ӕрвылбон дӕр кусы театры коллектив, цӕмӕй спектакль рацӕуа ирд, уый ӕрмӕст артисттыл ӕмӕ режиссерыл баст нӕу, фӕлӕ ма техниктыл дӕр. Уыдонӕн баххуыс ӕмӕ сын театры техникӕ бацамоныны тыххӕй ӕрцыдысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Театры коллектив йӕхи цӕттӕ кӕны премьерон равдыстмӕ. Ӕрвылбонон ӕндыгъд репетициты артисттӕ архайынц райсомӕй суанг изӕрмӕ. Труппӕимӕ иумӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕны театры техникон персонал дӕр. Ӕппӕт мырон ӕмӕ рухсы фадӕттӕ, сценӕйы технологитӕ сахуыр кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Спектакль равдисыны размӕ сӕ коллегӕтӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты уӕрӕсейаг специалисттӕ, цӕмӕй иумӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной техникӕ ӕмӕ аиуварс кӕной иуӕй-иу ныхдуртӕ. Санкт-Петербурджы театры специалисттӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты маэстро Гергиты Валерийы бахӕсмӕ гӕсгӕ. С прошлого года мы ведем переговоры с Валерием Абисаловичем по поводу приглашения специалистов в новостроенный театр. На что Валерий Абисалович дал свое добро. Там приехали специалисты, одни из ведущих специалистов Мариинского театра, которые будут работать с нашими специалистами, обучать их и осваивать ту технику, которая сегодня есть в нашем театре. Это свет, это звук, это механика сцены. Ӕртӕ боны петербургаг специалисттӕ ӕххуыс кӕндзысты нӕ театры техникон кусджытӕн ӕмӕ ӕппӕт дӕр сараздзысты, цӕмӕй спектакль ӕвдыст ӕрцӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй нӕ паддзахадон драмон театры ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй спектакльты уа ирд декорацитӕ ӕмӕ хъуыса рӕсугъд музыкӕ. Рухсыты фӕрцы та саразӕн уыдзӕн алыхуызон эффекттӕ. И как раз, на, можно сказать, на репетиционном процессе Фатимы они это будут все обрабатывать полностью, чтобы первый спектакль, который мы дадим, можно сказать, будет под их эгидой. Санкт-Петербурджы театры специалисттӕ дарддӕр ӕмгуыст кӕндзысты сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ. Ныхас цӕуы, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй нӕ театры техникон кусджыты фӕхоной Уӕрӕсемӕ дӕр. Я очень счастлива иметь возможность выразить благодарность маэстро Гергиеву от имени коллектива Госдрамтеатра, от имени дирекции, от себя лично. Так уж получилось, что маэстро всегда рядом с нами, и в самые тяжелые времена мы чувствуем его поддержку. Спектакль Фатимӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзысты сценӕйы уӕрӕх фадӕттӕ. Ам ахсджиаг у, уый аивадон ӕгъдауӕй куыд фӕлыст ӕрцыд, уый. Вазыгджын декорацитӕ, кӕцытыл дзӕвгар азтӕ куыстой театралон нывгӕнджытӕ, декоратортӕ сты фӕуынхъус. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ма сӕ коллегӕты ахуыр кӕнынц сценӕйон технологитыл дӕр, цӕмӕй декорацитӕ ивыны ӕмӕ сценӕйыл алыхуызон архайдты рӕстӕджы ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй. Хӕрзчысыл рӕстӕг ма баззад паддзахадон драмон театры сценӕйыл премьерон спектакль Фатимӕйы равдыстмӕ. Ныридӕгӕн ам егъау куыстытӕ цӕуынц декорацитӕ саразыныл, рухсытыл, музыкӕйыл. Ӕппӕт дӕр хъуамӕ нывыл ӕмӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Тагъд рӕстӕджы мах фендзыстӕм, бирӕ рӕстӕг ӕнӕрхъӕцӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы цау. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы дӕрддзӕфдӕр хъӕутӕй сӕ иу Карзманы цӕрджытӕн парти Иугонд Ирыстон баласта хӕлцадон продукттӕ. Уыдонмӕ республикӕйы столицӕ дард кӕй у, уый тыххӕй сӕхицӕн зын у Цхинвалмӕ продукттӕм ӕрцӕуын. Партийы минӕвӕрттӕ ма сын баныфсӕвӕрдтой хостӕй дӕр фӕкӕсын. Уый фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Политикон парти Иугонд Ирыстоны уӕнгтӕ радон хатт баххуыс кодтой не мбӕстӕгтӕн. Уыдонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ аластой Гуырдзыстонимӕ паддзахадон арӕнмӕ ввахс Карзманы хъӕуы цӕрджытӕн. Гуырдзыстоны вирус кӕй фӕзынд, уымӕ гӕсгӕ 11 январӕй фӕстӕмӕ нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн арӕн у ӕхгӕд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн фадат нӕй арӕны сӕртыл ахизынӕн ӕмӕ хӕлцадон продукттӕ самал кӕнынӕн. Даккаг фӕндаг сӕхгӕдтой ӕстӕккӕ Гуырдзыстонимӕ свисы со свиным гриппом и тыххӕй датвейзонны баззадысты нӕ сӕнчусырдӕм продукция ӕмӕ жахистер бахатыди нӕ партия садрагировать кодта. И бинонтӕн расширить фӕйнӕ 50 кило мешок ссад, значит, 3 кило брынджа, 3 кило гречка, 2 литр масла подсолнечный, значит, моющие средства, конфета, кофе, чай, ну, алчидӕр афтӕ вкратце, макаронтӕ, 5 кило сахар, ну, на бон шоди афтӕ алкӕцы бинонтӕн дӕр ӕрхастам. Июли мӕ 37 дӕс месяца семья. Уразмӕ дӕр ицӕн ӕххуыс кодтам фаронӕн дӕр аз ма Анатолий Ильич Ходи партия хистӕр вӕддӕр диабраш итамӕ никохтам нӕ дай на внимание. Алыхатт дӕр нӕ бон куыд афтӕ ӕгъдау кӕнӕм. Нӕ паддзахады разамынад, уӕлдайдӕр та парти Иугонд Ирыстоны рдыгӕй ахӕм ӕххуысӕй цӕрджытӕ сты тынг райгонд. Спасибо всех, кто нас это дали это продукты, потому что мы, у нас население, да, не было ни мука, ни остальные продукты. Это я всех благодарю, что вот привезли нас это. Нӕ Республикӕйы ацы дӕрддзӕф хъӕуы цӕрджытӕн ахӕм социалон ӕххуыс бакӕныны хъуыддаджы хайад райстой Къуыдаргомӕй нӕ парламенты депутат Бӕззаты Вадим ӕмӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг. Хъӕуы цӕрджытӕ ма цухдзинад ӕййафынц медикаменттӕй дӕр, фӕлӕ ацы проблемӕ дӕр уый ныхӕстӕм гӕсгӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Сӕ хостӕсты Синогуры медсестраджы нӕ уыди Карзманы гыццыл рынчын уыди, абон бадӕуджы йӕ бынаты. Райсом сельсоветы сӕрдар рыласдженис чидӕриддӕр хос есть необходимо, афтӕуал фыццаг баххуысӕн ма сын сом иуӕрст ӕрсӕуджысты. Ам уыдис адӕм ноджы кӕсытӕ уым периодически хос кодтой 60 адӕймаджы мӕ ауагътам уыдон усырдӕм. Фӕлӕ фӕстӕмӕ ӕрбауазыны фадат та Джеуджени сӕдмӕ усыран низтӕ куы фӕкъаддӕр уой, цӕмӕй ма сӕрбахӕссой нӕ республикӕмӕ, уый тыххӕй ма сын мӕнӕ адӕмимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, аныхас кодтам мӕ ӕмбарын чудон дӕр алчидӕр. Кӕд карзман нымад цӕуы нӕ республикӕйы иуыл дӕрддзӕф хъӕутӕй сӕ иуыл, уӕддӕр республикӕйы хицауады рдыгӕй ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы. Магкоты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм ӕрӕджы бауагътой нуазыны дон дӕр. Дон сӕм нӕ уыди, ӕмӕ сӕхӕдӕг сельсоветы сӕрдаримӕ сплан кодтой, уӕлӕ усыран ис хох мӕ джиза бӕхдон. Мӕ 2 километры бӕрц дон рохтой, мах ныхасмӕ гӕсгӕ ныфс сын бавӕрдтам, шлангӕй сын баххуыс кодтам, сӕ куыст дӕр сын херын хъуамӕ бафидӕм, уый тыххӕй ма сын афтӕ собесчет кодтам. Мӕ мӕнӕ херын нӕуӕг азы ӕрсыди мӕ нӕ бюджеты нӕуӕг азы программӕмӕ сын ӕй бахастам, мӕ цӕмӕй алы лӕг дӕр гыццыл ӕусы куыстӕй мызд дӕр райса, уый уыдженис нӕмӕнг иумӕ мидӕг сын арӕзт ӕрцӕуджени. Доны ӕрсыдис хъӕумӕ ӕмӕ ма цалдӕр хӕдзармӕ нӕй, уыцы хӕдзӕрттӕ дӕр мах баххуыс кӕнджыстӕм, ӕмӕ уже сӕхӕдӕг бадджысты уырдӕм дӕр. Парти Иугонд Ирыстоны уӕнгтӕ ахӕм алыварсон ӕххуыс бакодтой нӕ республикӕйы бирӕ хъӕуты цӕрджытӕн, уӕлдайдӕр та ӕххуысхъуаг чи у, уыцы бинонтӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы журналисттӕн пресс-тур арӕзт ӕрцыд Ленингоры районмӕ. Уым уыд нӕ исӕн къорд дӕр ӕмӕ бацыдысты къорд объектмӕ. Сӕ иу уыд донсыгъдӕггӕнӕн станцӕ. 2017-2010 азты инвестицион программӕйы ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты республикӕйы арӕзтады министрады заказмӕ гӕсгӕ Ленингоры поселочы арӕзт ӕрцыд цардуагон дон биологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг кӕныны станцӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ «Амека» паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал»-имӕ иумӕ ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд аз. Аразджытӕ станцӕмӕ бауагътой канализацийы хӕтӕлтӕ ӕмӕ афтӕмӕй биологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг цӕуы дон. Станцӕйы ӕвӕрд ӕрцыд автоматикон ифтонгад, ам суткӕйы дӕргъы сыгъдӕг цӕуы 1600 кубометры дон. Уый сӕрмагонд реагенттӕй сыгъдӕг цӕуы ӕртӕ этапӕй: механикон, биологон, кӕцыйы рӕстӕджы амӕлынц бактеритӕ, ӕмӕ ӕртыккаг та у ультрафиолетӕй сыгъдӕг кӕнын. Уый фӕстӕ дон сыгъдӕгӕй иу кӕны Чысандонмӕ ӕмӕ йӕ иу хайӕ та байдзаг кӕнын зынгсивӕрзты ныхмӕ донӕмбырдгӕнӕн резервуартӕ. Рохтам канализациями конечный трубатӕ, кӕдон ӕрцыдысты иу нӕхъӕн Ленингоры хъӕу. Мордӕм ӕрцыдысты ма сӕ переработка, чистка. Почти 90% меня чистка имя до здесь брус. Заводу на 1600 кубов в сутки. Проблемон сын уыд кадрты фарст дӕр. Ахӕм станцӕйы цӕмӕй куса, уый тыххӕй рацӕуӕн хъӕуы сӕрмагонд курсытӕ. Ныр ам кусынц 4 адӕймаджы, кӕцыты сахуыр кодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Афтӕмӕй станцӕ йӕ куыст иу уысм дӕр нӕ ӕруромы. Наладчиктӕ ссыдысты Уырысӕй, кӕдон арӕзтой наладка. Нӕхи адӕм дӕр афтӕ точно куыстой. Мӕ бынӕттон адӕмӕн, бынӕттон лӕппутӕн бацамыдтам кусын, бацамыдтой кусын, куыд хъӕуы заводимӕ архайын, цӕмӕй полный масштабыл функционировать кӕна. Они прошли обучение, мӕ кусын частӕккӕ заводимӕ. Электроэнерги куы ахицӕн вӕййы, уӕд та скусы автоматикон генератор. Ног станцӕйы видеоцӕстдарды бын дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕххӕст хъомысӕй. Кокойты Анжела, Устаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дзауы районы тугдзых сырдты ӕмӕ адӕмы фос ранизӕй бахизыны тыххӕй уагъд цӕуынц профилактикон мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй уагъд цӕуы вакцинаци. Районы ветеринарон службӕйы куысты фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Дзауы районы ветеринарон службӕйы кусджытӕ хъӕддаг сырдтӕн аразынц вакцинаци ранизы ныхмӕ. Уый тыххӕй уыдон вакцинӕимӕ брикеттӕ нывӕрынц сырдтӕ иууыл арӕхдӕр цы бынӕтты вӕййынц, уым. Районы сӕйраг ветеринарон дохтыр Гӕбӕсты Мурат нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм вакцинаци у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ бирӕгъты ӕмӕ хӕдмӕлхорты нымӕц фӕстаг рӕстӕджы фӕфылдӕр. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ветеринартӕ бабӕрӕг кӕндзысты вакцинӕимӕ брикеттӕ кӕм нывӕрдтой, уыцы бынӕттӕ. Сырдтӕ сӕ бахордтой ӕви нӕ, уый базоныны нысанӕн. Ветслужба пырх кӕнынц мӕнӕ сырдты ныхмӕ вакцина. Мӕнӕ хӕстӕггӕ стӕм иуылдӕр бӕрзонддӕр бынаты районӕй. Ис воинский часть. Хъазы воинский часть алыварс бирӕ мусор згъӕлы. Нӕ хӕслонмӕ бирӕ сырдтӕ тымбыл кӕнынц, шакалтӕ, бирӕгътӕ. Нӕ хӕслонмӕ сылыстӕм цӕмӕйдӕриддӕр. Хӕслон уал ныппырх кӕнӕм вакцина. Иннӕ группӕтӕ сты Бала барсырдге, иу бӕрзонддӕр бынӕтты. Ӕртыккаг группӕтӕ кусынц Уала Църуй направленийыл. Мӕ адон куыд хъӕддаг сырдтӕн, афтӕ куыйтӕн дӕр сты. Мӕ сӕ пырх кӕнӕм хорзӕтты алы бӕрзонддӕр хъӕуты, цӕмӕйдӕриддӕр ӕхсӕзмӕ мидӕг куы бахӕрой хъӕддаг сырдтӕ мӕнӕ хосы вакцина, уӕд нӕ фӕрынчын уыдзысты ӕхсӕзмӕ мидӕг в течение 6 месяцев. Ахӕм вакцинацийы фӕстӕ ветеринарон службӕйы кусджытӕ басгардзысты ставдкъах фос. Уый тыххӕй сын ис фадӕттӕ, уӕлдайдӕр та ӕмбӕлон бынат. Районы ветеринарон службӕ дзӕвгар рӕстӕг йӕ куыст ӕххӕст кодта къуындӕг чысыл вагоны. Йӕ алыварс территори нӕ уыд ахӕм бынаты. Ацы службӕйӕн та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у йӕхи территори. Ныр ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Уый тыххӕй сын районы администраци рахицӕн кодта финаг хӕдзар. Абоны онг мӕнӕ ног аз-иу уыдыстӕм хӕусы вагоны мидӕг. Мӕнӕ нӕ глава администраци Мокуйы Уырызмӕг Якобы фырт рахицӕн кодта. Зӕронд фыццаг коммунальный хозяйство кӕм уыдысты хӕусы бынат. Мӕ хӕусы бынат хосы тӕккӕ сремонттӕ кодтам, сарӕзтам ӕй. Мӕ нинджы состӕккӕ условиятӕ, ис нинджы хъарм бынат, нӕ хостӕ кӕм ӕрӕвӕрӕм, уый, нӕ сугдон кӕм бафснайӕм, уый. Чидӕр зӕрдӕ нинджы дзӕбӕх условиятӕ. Мӕ бузныг стӕм нӕ глава администрацийӕ Магкоты Уырызмӕг Якобы фыртӕн. Йӕ сӕрӕнбоны бирӕ кӕны сарӕзта ахӕм условиятӕ. 91 годы фӕстӕмӕ уыдыстӕм вагоны центры. Мӕ группа у нӕ спецслужба у куы марат йод массаж. Мӕ нӕ фӕкодта уыцы уыцы площадь. Хернардам ракодта финский хазар. Мӕ дисы полкомнаты. Мӕ ис лучшие условия на два хатта хаздар на условия састы. Хернум фӕндӕртаккӕ лауадис мӕнӕн виберс одем дӕр нӕ сыдысты. Сӕ фосы тыххӕй. Он там мӕнӕ пространство ис зӕвӕхтмӕ. Мӕнӕ уордӕм сӕрдысты хыздар. Мӕнӕ куыст хыздар. Ветеринартӕ районы администрацийы ӕххуысӕй сцалцӕг кодтой сӕ ног кусӕн бынат ӕмӕ рӕвнӕлдтой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Макоты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн ныр ис уазалгӕнӕн хостӕ ӕфснайыны тыххӕй ӕмӕ уӕрӕх территори. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕн фадат ис сӕ рынчын фосы ардӕм хос кӕнынмӕ ӕрбакӕнын. Мӕнӕ цалдӕр боны дӕргъы куыст кӕнын чымӕцын алы условия дӕр ис, сӕ хостӕ кӕм ӕвӕрой, уыцы бынат дӕр сын и, сӕ кӕрты рынчыны стур кӕдӕм бакӕной, мӕн кӕм схос кӕной, уый дӕр сын и, ӕмӕ ма сӕ исты кӕд бахъӕуа ноджы, уый дӕр сын хос кӕнджыстӕм ма сын кӕнӕм. Районы ветеринарон службӕйы кусджытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр вакцинаци араздзысты хӕдзарон фос ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕн ӕмӕ сӕ хъус дардзысты сӕвзӕргӕ уавӕрмӕ. Бязырты Стелла, Телетеляна, Бететы Лариса, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы Кобылты Сергийы уынджы 88-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ тыхстысты сӕ хӕдзары агъуыст хӕстон архайдтыты рӕстӕджы кӕй бахъыгдард, уый тыххӕй. Ныр куыст цӕуы йӕ раивыныл, ӕмӕ хӕдзары арӕзтад цы уавӕр ис, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Дарддӕр куыст цӕуы августы хӕсты рӕстӕджы чи бахъыгдард, уыцы хӕдзӕртты агъуыстытӕ раивыныл. Ацы бонты аразджытӕ кусынц Кобылты Сергейы уынгыл 88-ӕм хӕдзары агъуыст саразыныл. Бафидар ын кодтой йӕ систӕ дӕр. Комкоммӕ нӕмыгдзӕфӕй хӕдзар тынг бахъыгдард ӕмӕ уыд ӕдзӕллаг уавӕры. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг бригадӕ йӕ куыст кӕны цӕсгомджынӕй. Банысан кодта хӕдзары хицау Ӕлборты Владимир. Это, ну, я, да крыша свистала в воздухе. Уола когда хажур масут на маюлда финджестут хунчета мена жести хунчета дарит финджестут не Мен обращаться к тому, обращаться к тому, нюхат жабил через теголждер, лостуймеса систуймеса фастема лостуй. Олждер. От комер мефеду дивитером великотешествованием. Менаш легиме дуэйме дистемеса кно соростекуй. Хадун дар яши соростуй мохан дар яши соростуй. Ацы хӕдзары цард Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты ветеран Ӕлборты Дмитрий. Ныр ам цӕрынц йӕ кӕстӕртӕ. Уыдон сӕ агъуысты ӕмбӕрзт раивынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъуыд дзӕвгар рӕстӕг. Уый тыххӕй бинонтӕ куырдиат балӕвӕрдтой политикон парти Иугонд Ирыстонмӕ, кӕцыйы ӕххуысӕй ивд цӕуынц хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Ӕрмӕст ацы уынгыл раивтой цалдӕр хӕдзары ӕмбӕрзты ӕмӕ ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕуы ӕнтысгӕйӕ. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.